Adat lah mambuek hukum dalam hukum. Hukum apo nan dibuek adat? Hukum perkawinan. Nyato-nyato Islam menghalalkan kawin sasuku, tapi adat mengharamkan. Adat tidak pernah mengharamkan kawin sasuku. Tapi malarangnyo kan, Mak? Iyo. Apo beda maharamkan jo malarang? Balain. Ba kok balain dek Mamak? Kawin sasuku hukumnyo halal, tapi urang Minangkabau indak mangarajokan. Itu namonyo engkar. Bukan. Indak mangarajokan sesuatu nan dibolehkan bukan melanggar. Tidak membolehkan sesuatu yang dibolehkan adolah pelanggaran. Dikatokan pelanggaran kalau indak mangarajokan suruah. Kawin sasuku bukan perintah nan diwajibkan, tapi sekedar jaiz. Dikarajokan ndak bapahalo, ditinggakan indak badoso. Nan pasti, manulak sesuatu nan halal adolah malawan hukum. Itu logika, Mak. Ah, cubo Mamak batanyo ciek. Kalau dokter malarang pasiennyo makan garam, badoso ndak? Tantu sajo indak. Baa indak? Garam itu kan halal. Karano mandatangkan mudarat bagi penderita darah tinggi. Nah, baitu juo kawin sasuku, Piak. Kalau si penderita darah tinggi makan garam, naiak tensinyo, marusak kesehatan. Kalau dibebaskan kawin sasuku, tarjadi kakacauan, marusak kerukunan. Samo kan? Tadi Mamak katokan kawin sasuku halal. Jangankan sasuku, badunsanak induak sajo buliah dikawini manuruik syarak. Kini urang mangarajokan nan halal. Untuak apo dihalang-halangi, Mak? Manuruik Al-Quran, ado ampek barang nan diharamkan, yaitu babi, bangkai, darah, dan binatang nan didabiah tanpa bismillah. Kini kamanakan ambo suruah makan caciang, makan kapuyuak atau cacak. Namuah ndak? Ndak. Baa indak? Jajok. Baa jajok? Ndak biaso. Nah, itu dia. Mamakan nan tidak lazim dimakan urang, walaupun halal, adalah pekerjaan tercela. Biarlah tercela bagi manusia, Mak, asalkan tidak bagi Tuhan. Oh, nak makan cacak juo? Ya, silahkan. Hah? Tapi gungguang jauah-jauah ka dalam rimbo. Jan nampak di mato kami, sabab kami bisa muntah mamandangnyo. Bukan sakadar halal sajo nan ka dimakan, Piak, tapi halalan thayyibah, halal lagi baik. Kawin sasuku itu tidak baik dilakukan. Allah sandiri mambenci sumpah dan talak walaupun halal dikarajokan. Ndak baitu, kamanakan? Tapi nan mangatokan kawin sasuku itu tidak baik, kan urang awak juo. Iyo, adat itu dipabuek untuak urang awak, bukan untuak urang Jawa. Jadi, manuruik Mak Datuak, larangan kawin sasuku itu indak bertentangan dengan Islam? Bukan manuruik Datuak Parpatiah, tapi logika hukum mangatokan baitu. Apo sangsinyo kalau dilanggar? Sangsi moral, dikucilkan dalam pergaulan. Dan indak sajo pribadi nan mandarita, kaluarga besar pun mandapek aib ulah dek laku parangai awak. Barek tu, Mak. Kalau negara punyo pinjaro untuak mahukum, agamo punyo narako. Tapi siksaan bagi si palanggar hukum adat adolah satiok mato nan mamandang, satiok urang nan basuo. Ambo paham kini. Hukum adat indak malawan syarak, cuma inyo bajalan di jalur mubah, antara wajib dengan haram. Kiro-kiro baitu kan, Mak? Bana. Iyo baitu. Nan bertentangan lai jaleh dek kamanakan. Suruah jo tagah. Nah, itam jo putiah, iyo jo indak. Tapi iyo jo antah bukan bertentangan, hanyo sakadar balain indak samo. Tansano ado ayat nan mamarentahkan, "Hai orang-orang yang beriman, diwajibkan atas kamu mangawini saudara-saudara sepersukuan kamu." Lantas adat malarang kawin sasuku, itu baru dikatokan adat manantang syarak. Paham?